o kongno muito largo joto tipra hastini lukorok sisabai sidi please norok thugoi tatong sidi Bubagra no joto saput khaija sidi chari kaham joto no khapangni takukte bukukchong norok joto saimano sini 16 February 2023 o salo Tripura hastio chongmari ongoi tongo teo chongmari no lagoi ang khorokcha Bangladesh ni Tripura ongoi norok no kaisa message ona muchugo norok joto saimano chini 2023 chini Bubagra ni last fight te last fight no chung kaplai khaina bagoi chung joto Thansa ki choba ma khainai oboni bagoi ang norok joto no hayoggo MLA seat te candidate obo matter khaya chung chobago Thansa ki kaplai khaina nango obose matter khayo Bubagra je borok no candidate rokhai o candidate no chung gosioi kaplai ma khainai te nung ang borok joto baksa ki Thansa ki chini phainai chongmario chung joto kaplai khaina nango te chung rang puisa bai te seat bai MLA push bai chung 75 years phaljagoi phaika te aro ta phaljak sidi hino norok no ang joto request khaina muchugo Bubagra je decision lano obono chung joto accept ma khainai tamoni himba Bubagra sak phaithang bo sak baithang se chini bagoi bini life no sacrifice khai tongo hingkai nungwang borok tamoni bagoi 1 year chung last fight chini life ni last fight e chobano chung joto Thansa ki khaimea ongnai oboni bagoi ang norok no hayoggo barbat request khaijago Bubagra je decision lano o decision no chung joto accept khaina nango MLA candidate nini MLA montri chung salsa geta Tripuraland manka hingkai chung sak baithang chung orono ongmanai te tabok obono kotor taung ja sidi sisabai sidi chini laibuma chini identity chini ostitto tongalak haike chung kaumore thanai chini hayungni Bubagra se chungno mathangmanai te binibade kaisa koroi o kongno muito largo joto Tripura hastini lukorok sisabai sidi please norok thugoi tatong sidi Bubagra no joto saput khaija sidi te Bubagra ni badate kaisa koroi chung joto saimano Bubagra ni shorir bo hamya bini sak hamya te omobai phano chuni chini Tripura sarong ni bagoi bo fight khai tongo chungkhai MLA seat candidate oboro se torjagoi tongo hingkai chini borok te bufuru sisabai sinai chini borok bufuru chung phiugjak sinai 75 years chung thungjagoi phaika lanchito khaijai phaika te norok obone khasia badoi te norok joto Thansa khiyoi chini Bubagra ni last fight chung obo choba khaidi te chungbo hayungni joto Tripura sarok Bubagra ni loge tongo chung praying khainai norok ni bage prarthona khainai chung joto Thansa ke kaplaunga nangnai te hambai joto Bubagra ayu blok thong Tripura do phayu blok thong hambai